Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. La police municipale de Ouagadougou rappelle aux usagers de la route que les conducteurs de vélomoteurs dont la cylindrée est comprise entre 50 et 125 cm3 sont tenus d'emprunter les pistes ou bandes cyclables lorsqu'elles existent. Cette obligation est prévue par le décret portant définition et répression des contraventions en matière de circulation routière. Tout non-respect de cette disposition expose le contrevenant à une interpellation immédiate ainsi qu'à une amende de 3 000 francs CFA. Les autorités invitent les usagers à respecter les règles de circulation afin de contribuer à la sécurité routière et de prévenir les sanctions. Hors du Burkina, les forces armées maliennes ont annoncé avoir conduit plusieurs frappes aériennes contre des groupes armés terroristes dans les régions de Gao et de Kayes. Selon le communiqué de l'armée, plusieurs refuges, un camion logistique et des motos ont été détruits. À Sandaré, dans la région de Kayes, une base de repli a également été ciblée avec une trentaine de combattants neutralisés. Les autorités nigériennes ont mis en place un comité civilo-militaire chargé de préparer la réouverture de sa frontière avec le Bénin. Sa mission est de lever les obstacles sécuritaires, techniques et administratifs afin de faciliter la reprise des échanges et la circulation entre les deux pays dans un contexte de rapprochement diplomatique entre Niamey et Cotonou. Actualité sportive à présent, les étalons dames du Burkina et les aigles dames du Mali ont fait match nul deux buts partout hier dimanche 7 juin 2026 à Ouagadougou, un match amical de préparation à la CAN féminine 2026 prévu du 25 juillet au 16 août au Maroc. Deborah Guira et Judicaël Woba ont marqué pour le Burkina, tandis que Fatoumata Diarra et Aïssata Traoré ont inscrit les buts maliens. Cette rencontre fait suite à un premier match nul entre les deux équipes. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. I barka fãa ne yɩ be wa ya sũ-noogr paame lame dɩk kɩba koees n be d nusẽ n na n pʋɩ ne yã pipi ya police municipal la n dat tɩ sẽn zaob montɛ na wa yiibã bɩ ned fãa kell n bãngẽ a sẽn tog n kẽn zĩig ninga yaa rẽ tɩ b wilge tɩ montɛ ninsã tar na wa yiibu t'a centimètre cube wotone zems 595 sʋkã yaa bãmb dãmba bãng tɩ yaa montɛ bãonegã sẽn kẽnd wã la b sõm n kẽnd wotone tɩ sã n wato mikame tɩ sora pʋɩ a yiibu tɩ montɛ wa rãmb dɩl yaa toore tɩ mobila wa rɩl yaa toore b yeelame tɩ yaa tõoda n gãneg meng tɩ yaa wotone yaa rẽ tɩ b wilgd tɩ ned ning sẽn wa n kɩɩsa wotone t'a montɛɛrã pãng zemsa wa bãmb sẽn yeelã t'a gãng rĩnda n to kẽnde mobila wa zĩigẽ tɩ yaool n yãkame tɩ yaa mobila zĩig la bãmb me kẽnda tara zĩiga sɩbgr zĩig pʋgẽ bala la b rɩkd n dogl fo tɩ f ya wakɩr kobs-soob tɩ kẽng la wa ka be yaa rẽnda tɩ b kot nin-buiidã fãa tɩ b mao n sake la tũ tɩ yã wã fãa a sõngdame n kɩdge wẽngã pãnga. Mali tẽngãan bãn dãmba bãmb maana koɛɛ wotone n yiisi wilgame tɩ bãmb talla zabr buud toor-toor wotone n tɩ terroriste rãmba woto sɩls yegame n wõon nin-bãmba zĩisi sẽn be Gao région wã, Kayes région wã fãa bee yib fãa tʋʋm zĩiga tɩ b kell n na n paam nin-wẽnsã wotone n pãb wotone n kʋ dɩl sã n tɩk Mali sodaasã woto b yeelame tɩ terroriste rãmba sẽn da tar põgs zĩig wotone leb n paas mobila rat ned camion rãmb tar n wogs teedo ne montɛ wɩsg bãmb paama rẽ fãa n sãame b yeelame tɩ Sandare sẽn yaa Kayes région wã wotone b põk zĩig sẽn da be beene bãmb dẽenã be wotone n wẽ terroriste rãmba bãmb sẽn paam n kʋ yɩɩda bãmb pistã wotone dɩl sodaasã taoor dãmba b pẽga tẽngãan bãn dãmba b kõ menga la bãngr tʋʋm ninga b sẽn tʋmda. Niger tẽngẽ wã bãngẽ tĩri tɩ bãmb dɩka sor wotone bala sul la b lugr yã tɩ sul la pʋga ninsaal be be sodaas be be n lagem taaba tɩ yaa b na ges b sẽn na n maan to-to n sogl neere tɩ b lebg n pake Niger toadgã ne Benin toadga woto tɩ b tõoge n tʋm ne taaba dɩl sul ning b sẽn kell n lugl woto yaa bãmb n na n gese tɩ bũmb ning fãa sẽn da gɩdgde a yaa tʋʋm teed wɛɛngẽ a yũ koglga yɛl wɛɛngẽ a yaa tʋʋm noyã karen-saambã wɛɛngẽ sẽn yaa to-to fãa bɩ bãmb tõoge n gese tɩ yel-kãens fãa lebg n tũ soaya b yãk gɩdgrã wotone la b yãk tiisga wotone n pak soaya tɩ todsa woto tɩ b tõoge n lebg n tʋm ne taab wotone dɩl yã wã fãa yaa wakat ninga sẽn zemse tẽn bãmba biibã wotone Nigɛɛre leb n paas Benin sẽn yãk yam n dat n lebge yẽrg n kẽneg taab woto n tʋm ne taaba. Tʋmd n tar wɛɛngẽ tẽmsã zood wɛɛngẽ la zẽng sẽn pa rẽ. D bas ne yẽ wɩsgr kɩba rem sãmbeesi tɩ Burkina Faso étalon bal tõod pʋgsa woto bãmb tã wã ne Mali bal tõod pʋgsã yɩ zood balle zaam n dimaasã la wa n tɩ baasa match nul ra tɩ wilg tɩ b baa yembr pa tõog taabe. Dɩl yaa sogl ne sogla sẽn na n yɩlẽ wa tɩ tõog n tõo kãnna sẽn yaa pagba kãnna kom-pugli wa kãnna sẽn tog n tõo Rwanda yʋʋmda woto yẽ saba menga a na n sɩnga juillet wa kiuga sẽn wat wotone wã rasem 15 tall n tɩ tõke août kiuga rasem 17 na n yɩ Maroc tẽngã. Yelle tɩ sã n na n gom ne yãmb bal la sẽn tõog zaam wã yelle Burkina Faso yaa kom-pugli a yiib n sʋɩ bɩ a yiibã n kõ bãmba yaa Debora Gira ne Jidikayɛl Woba la sã n yaa ne neb nins sẽn kell n sʋɩ wotone n kell n kõ Mali wã be yaa Fatumata Diara ne Aissata Traore bãmb n sʋɩ bɩ rãmba kɩtame tɩ équipe fãa wa n tara bɩ a yiib yiibu b pa tõog taaba pipi bal me b sẽn na n tão yɩ wotone dɩl équipe sã yiibã fãa ket n be sogl ne sogl pʋgẽ bala n date tɩ kãnna sẽn watã bɩ mik tɩ b be b yĩnsẽ tõog n kẽ wagsgã pʋgẽ. Kɩba kãensã n da be d nosẽ wẽnna sõsgd laafɩ.